Конституци кунӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗршывӗпех тӗрлӗ влаҫ тата сыхлав тытӑмӗнче ӗҫлекенсем халӑха йышӑнчӗҫ. Пирӗн корреспондент Алексей Енейкин республика прокуратурипе Шупашкар администрацине хӑйсен нушипе пынисене итлерӗ. Республика прокуратурине кӑнтӑр тӗлнех чылай ҫын пухӑннӑ. Василий Пословский патне ҫырӑннисем кӑна ҫирӗммӗн. Ыттисене аппаратра ӗҫлекен урӑх прокурорсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫынсем тӗрлӗ ыйтупа килнӗ. Михаил Кузьмин тӑрӑшсах тӑван ялне аталантарать, уявсем йӗркелет. Ҫав вӑхӑтрах вырӑнти пуҫлӑхсемпе кӑмӑлсӑр. Уйрӑмах ӑна шкул ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Мӗнле япала? Шкула яма ачасенчен чӗр укҫа илеҫҫӗ. Мӗнле япала? Пӗрремӗш класа яма. Сан тупнӑ ун пек закону. Ман ҫемье ҫине ҫулталӑк ытла уже напад пырать. Полностью ӗҫ вырӑнӗнче те мана сокращать тӑваҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Елизавета Смирновӑпа Сергей Васильев вара тата йывӑр ыйтупа килнӗ. Квартира туртса илесшӗн. Кӑларса яма пуҫланӑ мана халь. Килнӗ. Миграци килчӗ кӑларса яма. Укҫа илнӗ, миллион илнӗ те ҫавӑншӑн кӑларса ярать. Тӑватҫӑ хӗрӗҫпен тӳленӗ. Мировойне каймасть. Эпир кайса килтӗмӗр, мировойне каясшӑн мар. Эпир парасшӑн укҫана параппӑр. Ҫиччӗрпен. Ҫиччӗрпенпе килӗшмеш полтора миллион дать. Удаласа документсене оформить туса виҫӗ комнатӑллӑ квартира туртса илсе кӑларса ячӗ тӑхӑр ҫынна урама. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗскерсем прокурор пулӑшасса кӗтеҫҫӗ. Халӑха йышӑнакан пӳлӗмсенче пӗчченшерӗн те йышпа та кӗрекен нумай. Ҫак кун халӑха кашни район прокуратуринче йышӑнаҫҫӗ, мӗнпур ыйтӑва пӑхса тухаҫҫӗ, татса пама пулӑшаҫҫӗ. Хула администрацийӗнче те халӑх урамранах черетре тӑрать. Пурте Алексей Ладыковпа калаҫасшӑн. Ҫынсене ытларах коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Пилӗк ача амӑшӗ Татьяна Яковлева хӑтлӑ хваттер кӗтсе икӗ ҫул черетре тӑрать. Эпир пурӑнатпӑр 32 квадратлӑ пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте. Чӑннипех те каласан, питӗ йывӑр пурӑнма. Пилӗк ачана хам пӗччен ӳстеретӗп. Кӑҫан черет кӗтсе илесси паллӑ та мар. Ҫак ыйтӑва хальлӗхе татса пама йывӑр. Патшалӑх ку программӑпа сахал укҫа уйӑрать. Кӑҫал Шупашкарта нумай ачаллӑ тӑватӑ ҫемьене кӑна ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтермелле. Яковлевсем вара черетре хӗрӗхмӗшсем. Ҫавах та администраци ертӳҫи хӑйӗнчен мӗн килнине тума тӑрӑшнине шантарчӗ. Чылай ыйтӑва вырӑнтах татса пачӗҫ. Тӗрлӗ тытӑмшӑн яваплӑ ертӳҫӗсемпе специалистсем каҫхи сакӑр сехетченех халӑха йышӑнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.